Saluton al cio, jen i vu die vie dio, kai cin octe mi ne intensas fari prelegon, mi ne intensas videoludi, au simple filmi mian tagon. Fakte, mi intensas fari ci tiun videoblogon precipe por mi mem. Mi volas ke ci tiu videoblogo estu preskaŭ letero al la estonto, do ĝi estas templa kapsulo. Do en ĉi tiu videoblogo la koncepto estas ke mi demandos min pri certaj demandoj kaj post 11 jaroj, kiam mi havos 40 jarojn, tiam mi povas respekti la filmon kaj respondi al la demandoj kaj fakte vidi la progreson inter tiuj jaroj, mi supozas, inter nun kaj 40 jaroj. Do mi simple devas prezenti demandojn, kaj ĉi tiu koncepto, ideo venis de alia jutubisto. Mi vidis tion kaj mi pensas, ke tio estas mojosa. Do nun mi volas fari ĝin. Do miaj demandoj unue, Ivo Dia, ĉu vi ankoraŭ vivas? Mi supozas, ke se vi ankoraŭ ne vivas, vi ne povas fari ĉi tiun videoblogon kaj verŝajne post 11 jaroj, se mi ja ne vivos, estos multe da komentoj en ĉi tiu kanalo, kiu diras: "Oh, mi sopiras al Ivo Dia, li estas la plej bona jutubisto kaj li mortis tro frue." Ne, mi esperas, ke tio ne okazis. Oh fek, ne diru tion, ĉar eblas ke ĝi okazu pro tio. Do la unua serioza demando: ĉu vi havas infanon? Kiom da infanoj vi havas? Unu? Du? 3? 6? Fek al tio, kion vi faris Ivo Dia? Ne, mi ŝercas, nur unu infano, ĉu ne? Unu sufiĉas, unu felino, kaj tre inteligenta felino. Ĉu vi nomis ŝin Sofia? Ĉar mi tre ŝatas tiun nomon kaj mi jam dum longe ŝatis ĝin. Do vi devas elekti tiun nomon, krom se io tre grava okazis en la vivo kaj vi uzas la nomon de iu alia heroo kaj vi volas, mi supozas, honorigi lin, ŝin, mi ne scias. Do jes, verŝajne vi nomis ŝin Sofia, ĉu ne? Kaj kiom da jaroj ŝi havas? Ĉu ŝi estas la plej inteligenta en la klaso? Se ne, kial ne? Kiom da lingvoj ŝi regas? Ĉu ŝi regas pli ol 10 lingvojn? Se ŝi ne regos pli ol 10 lingvojn, vi estas terura patro. Kaj ĉu mi kaj la edzino ankoraŭ estas en bona stato? Ĉu ŝi ankoraŭ estas en via vivo? Aŭ ĉu ŝi fakte eltrovis, ke vi estas fekulo kaj finfine decidis fuĝi, ĉar tio eblas? Kaj mi supozas, ĉu la familio estas en bona stato? Se ili ne estas en bona stato, ne diru tion al mi. Mi ne volas scii tion. Ĉu mi estas fama jutubisto? Ĉu mi estas bona? Nu, fakte, ĉu mi jam estas simple plentempe jutubisto? Post 11 jaroj mi esperas, ke mi povas fari ĉi tion plentempe. Sed fakte, ĉu mi ankoraŭ estas jutubisto? Ĉu mi ŝanĝis mian menson? Ĉu mi ankoraŭ uzas Esperanton? Ĉu vi povas kompreni min? Ĉar eble dum multaj jaroj vi ne plu uzas Esperanton kaj vi nun ne plu scias la lingvon, ne konas la lingvon. Fek, tio estos tre freneza. Mi ne scias, kiel tio povas okazi, se ĝi ja okazis. Kiel ĝi okazis? Tio estas stranga. Do kie vi nun estas? Ĉu vi ankoraŭ estas en Sidnejo? Ĉu vi ankoraŭ loĝas en la sama apartamento? Aŭ ĉu vi translokiĝis al alia lando? Kiel vi translokiĝis? Kaj se vi ankoraŭ ne estas jutubisto, kiu nun estas la plej grava Esperanto jutubisto? Nu, kaj fakte, ĉu Esperanto multe kreskiĝis? Kaj ĉu finfine Chuck Smith faris ĉiujn kursojn por Duolingo? Ĉu ankoraŭ ĉu jam estas 5 kursojn en Esperanto ĉe Duolingo? Ĉu li nun estas la prezidanto de UEA? Ĉu homoj ankoraŭ parolas Esperanton? Ĉu homoj devas paroli duan lingvon? Ĉar tio povas okazi. Eble post 11 jaroj homoj ne plu devas studi fremdajn lingvojn. Eble ni ĉiuj simple havas ilojn kaj ni povas aŭtomate traduki lingvojn. Do ĉu vi estas unu el la lastaj homoj, kiuj ankoraŭ regas Esperanton? Fek al tio, imagu tion. Fek. Kaj jes, mi supozas, ke tio estas ĉio. Mi ne povas pensi pri aliaj demandoj. Do kaj tio estas ĉio. Kaj Ivo Dia, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi ne estas jutubisto, abonu mian kanalon kaj spektu tion, kion vi faris. Jes, bona ideo. Kaj diskonigu ĝin. Eble iu ankoraŭ volas spekti filmojn de la frua epoko de la Esperanto film-industrio kaj
Tio estos ĉio kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo kaj se vi ne estos tie verŝajne mi mortis kaj tio estos ĉio kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon ĉar vere sen ili mi ne povus daŭrigi ĉi tiun kanalon ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Timp bonkora komencanto Chris Perdu Craig Robertson GB Ante www.finefine.ito Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.